baphinde baphoxeka abazali bebenenjongo zokusa oonyana babo esuthwini. Imiqathango emitsha yesigaba sesine se-lockdown ivumela abo sele besesuthwini ukuba bagqibezele ixesha labo. Ilizwe lela move to level 4. Ithi ke loo nto ulwaluko aluvumelekanga. Umntana ongekaluki akazi basoluka. Abasele bengaphesheya entabeni mabalandele la miqathango ibibekiwe baphume bephilile. Okwesithathu, imigidi ayivumelekanga ku-level 4. Inkosi uLanga Mavuso uthi asizukubakho isidingo sokufakana imilomo nabo bachatshazelwa sesi sibhengezo kuba sibophelela wonke ubani. Kaloku umuntu ongakuthobeliyo umthetho amapolisa akhona to enforce the law. So abantu siyabacela asifuna urhulumente athi afikelele kwelo level. Abantu mabathobele umthetho ngoba iSouth Africa lilizwe lomthetho. Urhulumente uyaphinda uhlaba ukhwelo kubantu ukuba bayithobele imiqathango ebekiweyo nanjengoko bezawukhomba umzo onotywala. Xolani Sitshinga kwiindaba ze-SABC eBisho.